Bawag kiki ni mo bayot. Oy, in fairness, bawag kiki best. Nanima ako dyan siya. As in. Wala, yawan na suko siya ba yan? Ay! Ay, nasuko siya, day. Oh my God. Halaka, liki si Granny sa mong beauty bayot. Halaka ka. Grabe ba ka Latina best. Dami siya blush on. Diyos ko Lord. Dami siya lipstick. Oh my God. Dami siya braids. Braids ba na? Or pakulot mo? Ako'y labot pa sa mag-play bayot. Normal Normal bayot. Ay, okay. Hi. Oh my God. Hi, I guess. I watch your video. Oh my God, hello! Okay, lava na taday. Oh my God, dili na pwede dili mag third. Ay, pwede mag third person. Ay! Be quiet. Be quiet, bayot. Paghilom bayot. Makagwapa, be quiet. Okay, so sa mani. Ay! Diyos ko, abrihon. Hi! Ambak ta bes. Lava na. Ay! Okay, so I think nadirita mo agi. Okay, so tuplo ko ni. Oh my God, kaslay ba oy? This is the easiest game that I have ever played in my whole entire life. Like, girl, awa kong kamot best mo akong pepa. Ay! Hi, ma'am! Ma'am? No, I don't want to add this in my favorite item. Hi! Bawag kiki ni mo bayot. Oy, in fairness, bawag kiki best. Nanima ako dyan siya. As in. Wala, yawan na suko siya ba yan? Ay! Ay, nasuko siya, day. Oh my God, gignag bawag kiki, nasuko siya. Best, tinuod man, best. Di ka dapat ma-offend kay tinuod man. Just ko. Wait, naunsa di ka bayot? Tinuod man bayot. Naunsa di ka mulalig kag buang ay. Sure, masuko ma, mong tinuod. Ano, nasuko dyan siya bayot. Oh, wow. Unsay mo nakaon bayot, silly? Gisilian siguro yung kiki bayot. Mukha na siya. Jar. Okay, so musaka na tadi. Dahil mo click ta ni. Click! Oh my God. Okay, so ato tagtaas. Oh my God. I'm flying high above the sky. Oh my God. Not the obstacles. I thought it was just simply flying upstairs. Upstairs, flying above the sky. Above the sky. Natanawang litsing nga bayot na ego. Okay, lavan lang. Ug maigo ko ani bayot ko. Ay, char. If maigo ko ani kay straight ko. Lalaki kik ko. Pero if dili, bayot ko. Ah! Bayot yung ko bayot! Yes! Sure. Okay, so unsa din eh. Okay, so, oh. Ah! Oh my God, nalagi dyan yung mga lava-lava. Kabalo lagi dyan ko bayot. Tung naning mga lava-lava. Sakto, litsi ka bayot. Ay kog papatya bayot. Kay, litsi. Tanawa bayot, namatay ko, day. Sakto ba nang ingana? Di ba, di na sakto, di ba, di na sakto, day? Okay, na po taning parkour ni Granny bayot. Oh, Diyos ko, di siya ka-afford ka na. Bitong ligon, bitong nga. Kasi tawag aning ligon nga kuan nga latayanan. Diyos ko dili jud siya aning cheap. Diyos ko ni mo gran. Ay, okay. Dali dira bayot. Pagdali mo bayot, hala gi hulatay mo uyab. Char. Okay, so ito ubos. Ah! Help me! Ay, char. Oh my God, what's this? I'm back? I'm back? Jump. Ay, iyot. Abi ko unsa. Nalagi jud di lagi jud mawala ning ingani lagi oh. Ah, unsaon gyud. Kay diretso ta diri. Ay giatay na. Bait unsaon gyud? I think mauna ni. Oh my God, okay, mauna na jud ni. Ay! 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 Pagdali mo bayot, ya lagi ki. Oh my God. Namatay siguro siya pero wakoy labaw tala lavan na. So unsa ni? Wow. Open this door. Oh my God, hi Granny. Oh my God! You challenged me to a race? Girl! Girl, you challenged me to a race? Let's go, Lavan! You challenged me for a race? Ay! Ilingon ka, bes! Huy, tigulang, hawa dira, bes! Hawa dira, bes! Ala! Nay! Ay, sure palabi ka buang, nay! Ay, giatay, ako may nabuang. Oh my God. Char na to na ako bayot. You challenge me to a race? Ha! As you wish. As you wish, bitch. As you wish. Ay, as you wish. As you wish. Girl. As you wish. Ay! Ako dapat yung mauna natin. Ako dapat yung mauna. Tigulang ka. Ay! Oh my God! Katsaka ba? Kilavan na. Eh! Ah!
Di ko pwede mag-racer bayot. Imura di ko mabuang og mag-race. 11. Drag Race Queen! Hey, let's go. Oh my God. Winner ko bayot, pilingon ka. Winner ko, pilingon ka. Mura ka gwapa. Winner ko bayot, pilingon ka. Saan sa mani? Ambak-ambak na ta diri. Okay, open this. Oh my God, cookies. I love cookies. Give me cookies. Agoy! Jawa, buros na ba ko, best? Simura kong gihagis naging ana. No, di na pwede. Bayot, pilingon ka. Lavan na. Ay! Ay, char. Oh my God, unsa ni? Oh my God, another like these. Hate dyan ako ni Ingani bayot. Ay, sa tinuod lang, hate dyan ako ni Ingani. Ay, Diyos ko bayot. Pinaka-hate dyan ako ni Ingani day, like, super... Ay, char, abi kog magpadayon og Ingana bayot. Pilingon kay ka, nangulba biya ko. Ambak la. Agza, ambakla bayot. Agay. Bet, paghulat tira bayot, bes, ang tokon ti karon. Pilingon lagi kining bayanan, mura ka gwapa bayot, mura ka gwal lami og buhok. Wadra oy. 11, pilingon ka bayot. Look up, ulok. Char! Look up man ka ulok. Jar. So, sa mani? Wait, what? Bayot, pilingon ka bayot, paunhanay na lang ta, girl. Let's go! Ako'y nakauna, girl. Asa man kabayot? Ha? Giyatay! Hala bayot siya na gani, day. Pilingon kay bugok king buang, Dirira bayot, abot lagi ka skilid. Alo bayot, napakog pa dyan siya, Buangon ka, best. Sige, lavan. Ay, char. Pilingon ka bayot, mura ka gwapa. Ginag-look up, bayota pod, ulok pod siya bayot. Taas. Lavan! Gusto sabihin na ni. Oh my God, Granny. Let's simot-simot na naman. Ang baho mo! Ang baho talaga! Ang baho talaga ng kiki mo. Oh my God. Oh my God, Granny is awake. Oh my God. Oh my God, girl, okay ra ka? Like, nakakaon ra kag tarong? Buisit, dribe. Bait, bugo ka bayot? O, pilingon ka bayot, baho ni mo cookie, baho nagbilat pares ni mo. Bayot, baho kag baba, bes. Baho kag baba. Magdali ta bayot, buisit maning ingani jud oy. Maglagot ra ba jud ko ingani day? Uy, Granny, dito ka Igat bitaw ka, bes. Char. Pilingon ka, bes. Mura ka gwapa, baho kag baba. Paghilom dira. Okay, so nanata ding waterfall. Wow, aesthetics Granny karon na na siya pa waterfall. Ano siya giangayan no, wala ra ba jud. Just ko Granny wa jud ka giangayan, bes. Sa tinuod lang pagkasay. Ayot, tinuod lang pagkasay sa gyud. Abi kog nag-andar ko. Igdiri ganita, di ba? Mura ko ga-andar. Di ba? Illusion kay no. Bayot. Okay, so unsa man ni? A cookie? Oh my God, a cookie! I want cookie! Give me that fucking cookie! I want that cookie! Char. Still mega chocolate chip. Oh my God, so I have a fight? Ha. Ooh. Ay! I just kulitsin! Nabot lagi siya dito, best. Oh my God. Wala ko ga-expect nga naday ditong igat. Wala ko ga-expect, lavan lang. Kumanda kayo sa akin, mga burikat kayo. Haya, mga burikat kayo. Mura kag mga gwapa. Haya, ba kag baba. Ay, char. Haya. Postilyo. Haya. Sige, lavan. Haya. Bokag baba. Bokag baba bayot. Baho magbaba. Baho magbaba bayot. Magbaba. Ay! Pilingon ka bayot, pilingon mong tanan diri as kalibutan, pilingon mong tanan diri. Kanan na imong baba bayot, total baho kag baba. Ikaw bayot, pilingon pug ka. Pilingon pug ka bayot, ikaw pilingon pug ka, otro pug ka, pilingon ka. Tara, otro pud o, pilingon pud o.
Ang kanan mo postillas ba yun? Lavan be. Ikaw pilingon pug ka. Ikaw igat ka, ikaw burikat ka. Ay, lavan. Oh my God, so we're done, Maura to? Diyos ko, ka-weak ba, uy? Oh my God, lami lagi ning... Oh my God. Ay, katsaka ba, uy? Hinay siya mo jagan, bes. Tsaka ka siya kahinay, kaya siya mo jugjug. Bayuta ba? Kahinay ba mo jugjug, ani, bes? Way, mas kusog. Giatay, nahulog pa dyan na animal nga bayot! Tsaka kay siya, bes, kahinay, kaya siya mo jugjug. Diba? Tsaka kay numura ko galakaw. Hinayapod mo jog-jog ani bayot, oy! Oh my God, ara ko, oh! Oh my God! Ay! Kagwapa va na ako, zira, oy! Shudi ko na akong pagkagwapa, zira, zay! Oh my God! Oh my God, kagwapa va na ako, dira, bes. Kapepa ba? Oh my God. Uy, kapepa ba ni mo, day? Oh my God, humana na. Oh my God, guys! Yes, I'm done! Guys, if you want more videos related to this, please consider subscribing, like, and share. So, I can make a lot of contents. So, this is it, guys, for this video. Thank you for watching!